Gwyneth John yw fe enw i, a mi roedd i yn y cyfarfod cyntaf ym Mhontar Dylais bron 60 mlynedd yn ôl. Dwi'n enedigol o Sir y Flint, a pryd hynny, doedd ddim gair o'r Gymraeg i weld yn rhan man. Roedd ein addysg yn uniad Saesneg, a hwnna hefyd oedd yr iaith lafar naturiol ymhlith cyfoedion. Erbyn hyn, o ganlyniad i weithgareddau y Gymdeithas yn y 60au a'r 70au, mae'r Gymraeg ar gael ar hyd a led Cymru. Mae gennym ni ein cynulliad. Hawdd felly tybio fod y frwydr ar ben, ond mae hynny ymhell iawn o'r gwir. Rydw i bellach yn fy 80au ac yn trosglwyddo y cyfrifoldeb i chi i ddod eto i'r gad yn eich cannoedd a'ch miloedd, i fyny bod y Gymraeg yn dod gyntaf ym mhob cyswllt a sefyllfa.